Mosè al clamà dongje dut Israel e ur disè: O vês viodût dut ce che il Signôr al à fat sot i vuestris voi te tiare dal Egjit, tant al faraon e ai siei fameis, come ancje a dute la sô tiere. Chestis grandis provis, che tu lis âs viodudis ancje tu, chescj spiei e chescj miracui di restâ. Fin cumò però, il Signôr no us veve dât un cjâf par capî, ni voi par viodi, ni orelis par sintî. Jo us ai menâts pal desert par 40 agns, e no vês fruiât i vistîts che o vevis intor si, ni i sandui tai pîts. No vês vût pan di mangjâ, ni vin o bevande che scjalde, parcè che si sancirassis che jo, il Signôr, o soi il vuestri Diu. Daspò o sês vignûts in chest lûc culì: Sicon, re di Chesbon, e Og, re di Basan, a son jessûts cuintri di nô par batinus, ma noatris ur vin dât un pest. O vin cjapade la lôr tiere e i vin dade di legjitime a Ruben, a Gad e a mieze tribù di Manasse. Tignît a ments lis peraulis di chest pat e metêtlis in pratiche, se o vês voie di lâ a rivâ ben in dut ce che o fasês. Veus chi, vuê, ducj impins denant dal Signôr vuestri Diu, i vuestris capos tribù, i vuestris anzians, i vuestris scrituriscj, ducj i oms di Israel, cui vuestris fîs e cu lis vuestris feminis, cul forest che al è tal to campament e ancje cun chel che al taie i lens e che al dopre la tô aghe. Par jentrâ tal pat dal Signôr to Diu, zurât e bramât, pat che vuê al à fat cun te, par fâ di te vuê il so popul e par jessi lui il to Diu, come che tal à dit e come che al à zurât ai tiei vons, a Abram, a Isac e a Giacop. Nol è dome cun vuatris che vuê o ai concludût chest pat e che us ai preferîts cheste bramazion, ma tant cun chel che al è chi cun nô denant dal Signôr nestri Diu, come ancje cun chel che vuê nol è chi cun nô. O savês benon cun cui che o jerin vint jù pal Egjit, framieç di cui che o sin passâts, ce gjarnassis che o vin scjavaçadis. O vês viodût lis lôr porcariis e i lôr dius, il len, il clap, l'aur e l'arint che a àn cun se. Fra di voatris vuê nol à di jessi ni om ni femine, ni famee ni tribù, che il so cûr si slontani dal Signôr, nestri Diu, par lâ daûr dai dius di chestis gjarnassis. No 'nd à di jessi fra di voatris lidrîs di sorte che a gjavin fûr il papavar e l'arsinc. Se dopo di vê sintude cheste bramazion, un al crôt di benedîsi pensant: Lant daûr che mi sigure il gno cûr, no mi mancjarà nuie, par vie che la bondance di aghe e fasarà sparî la sêt. Il Signôr no je perdonarà mai, parcè che la rabie e la gjelosie dal Signôr si infogarà cuintri di chest om e dutis lis bramazions ditis in chest libri a plombaran parsore di lui e il Signôr al scancelarà la sô memorie sot dal cîl. Il Signôr lu metarà in bande di dutis lis tribùs di Israel, par sô disgrazie, seont dutis lis bramazions dal pat scrit tal libri di cheste leç. La gjenerazion che vignarà, chê dai vuestris fîs che a vignaran daûr di voatris, comprendût il forest vignût a chenti di un paîs lontan, a viodaran i flagjei che a rivaran su chiste tiere e lis malatiis che il Signôr al fasarà regnâ e a berlaran. Solfar, sâl, dute la sô tiere e je arsinide, no si semenarà plui, nol cressarà nuie altri, nancje un fros di arbe no butarà plui. Compagn a son stadis savoltadis Sodome e Gomore, Adme e Zeboim, che il Signôr lis à fiscadis te sô rabie e te sô fumate. E ducj i popui e berlaran: parcè po il Signôr aial fat chel tant a di cheste tiere? Parcè l'impit cheste grande rabie? E a disaran: parcè che a àn butât di bande il pat dal Signôr, Diu dai lôr vons, che al veve concludût cun lôr, fasintju saltâ fûr de tiere dal Egjit. Parcè che si son inzenoglâts denant di altris dius, che no ju vevin mai cognossûts, ni vûts di lui in ereditât. La rabie dal Signôr si è discjadenade cuintri di cheste tiere, fasint colâ sun jê dutis lis maludizions segnadis in chest libri. Il Signôr ju à disdrizâts vie de lôr tiere cun rabie, cun fumate e cun grande fote, e ju à sgnacâts tune altre tiere come cumò. Lis robis platadis a son dal Signôr nestri Diu, ma lis robis palesadis a son nestris e dai nestris fîs par in eterno, par che o metin in vore dutis lis peraulis di cheste leç.